Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, oeqsiq bala tiqnan pyeuf-eu mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, danzar maqloq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer yagui paq-aer ghae-eu tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 139 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 1-anr nae 12-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr pyaevtser duq-awr, ngaq-anr siqduq-eu mae. Ngar kharmr kharshar-eu jeq nawr siqnya-eu mae. Garmanr kaq gar jawr khawf, ngaq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf nawr siqnya mae. Ngar gar mr-eu maqaer, ghaqnaq naq-eu maqaer, nawr mawrluf-eu mae. Ngar kharluv kharlav-eu jeq dawqtawvluf nawr siqnya jir-eu mae. Ngar dawq maqngaeq dov minav-aer, kharngaeq khartmr mawf-eu jeq nawr siqjir taq-euq mae. Ngaq-euq tiqjawq yawqpyawq navluf nawr jawr-awr, nawq-euq baoq ngaq-anr hawpir-eu mae. Nawr ngaq-euq garkawv siqnya-eu nafdui dui-awr, ngar maqnoeq keuv coergar keuvni siqnya-eu mae. Nawq-anr buq-ir ni ngar aqgar caevnya nmr. Nawr maqbi mawrni aqgeu paw caevzaf nya nmr. Mq-anr ngar caevdav khawf, nawr khoergar jawr taef-a. Shir-eu mirov khanq-anr yuf-ir khawf, nawr khoergar jawr taef-a. Ngar nanrma dovkhaeq yawdzeur byov ghae-eu maqaer, nanrma gakhaeq paw kaqdui dui gar jawr-ir-eu maqaer, ngaq-anr sheuqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a. Ngaq-anr ngaeqghae-eu gharduq nawr khoergar jawr taef-a. Yanrtsuini ghae-eu jeq ngaq-anr daeqkaq le-awq laer ngar aer-awr, ngaq-euq dawqpae bya-eu yawshaef-anr uqcif lof-aer bizanr-ir nya-eu law hawrkhawf, nawq-euq gharduq yawzanr maqbaw-aer, uqcif khawf nanrghanr lof-aer bya-eu mae. Nawq-euq maeqshi yawbya hawr-eu yawzanr tiqkawv mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngar Sanqdeqgor meuq-anr ngaqli jawrgar dawqdae gha-ir ngae, Doctor Daqvir Yaeqlaqmir dawqmaeq maeq gar narhaq ler-eu gharduq, Shaerdov manr ter Kalizaq armur-anr guiqlanq sharler-eu laer noeqtsaev-euq ma. Steve nganyaf dazaq jawrnan uqshawq yawnaf-aer tur-awr, tseu tiq tar dzaeqni kaq-awr, uqduq tanqnymr khoer nymr-anr le-euq ma. Aerkhawf, khoerngae nan Doctor Yaeqlaqmir khoergar dawqmaeq maqmaeq law hawr nga. Nuima cawv gar nae-aq, aqyawf-euq danzar yawqghaq yawf maeq-euq nga. Heumyav jawr ghae nar, nganyaf dzerzaq uqduq tanqluf-ir luf-eu uqduq tanqnymr-anr ngar dawqmaeq maeq paq-aer tsaqlar-euq mae. Ngar tsawrhaq armaf maeqshi gawqyawf yawfluf ngae, heulof-aer noeqlar-eu nya. Nymr povjawr-aq, ngaq-euq ghawrmawr yawqghaq yawq pyeuf-eu nga. Heugar nuirluf-eu tsawrhaq heudeuq aqyawfmaf-euq saqlaq maeq gar narhaq lar-eu laer lar-euq mae. Ngar maeq gar narhaq lar-eu maqngeur-a. Aqyawfmaf nuima cawvluf-eu paq. Yawdaef daef ngae, aqdui ghoeluf-eu tsawrhaq deuq-anr taef-aer aqdui yaler-awr nuikhanr shir-eu mae. Aerkhawf, tiqpov nav aqyawfmaf-euq danzar yawqghaq yawq-anr yaghoe lar-eu khawf baw-eu mae. Aerkhawf, aqdui loq duidui-eu ghaq pyeuf-eu, aqdui yawdaef yadaef ni ghoeluf-eu ghaq, aqmyanluf aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Aqdui guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer jawrgar le ur mawf ngae, aqyawf aqmyanluf khoergar jawr-eu mae. Uqshawq nanrghanr uqcif maqaer, ngar manr-eu tersar gaqler ngae, shardawq narhaq naeqlaf taef-a. Miqyaer-anr povluf te lor. aqyawf aqmyanluf khoergar jawr mae. Yawqghaq yawq-anr ghoe-eu maqloq-ar. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr aqmyanluf ngaq-euq dawqpae jawr-eu mirnae, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Boeqboeq luvluv-euq Miqyaer pyeuf-eu nawq naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu gharduq, nanpar partaq-eu maqloq-a. Ngar aqgeu gar ir-eu maqkaq, aryamq aqgeu yamq-anr maqkaq, nawq-anr bi ghoe-eu laer nawr ngaq-euq dawqpae jawr-eu mae. Nawr Sanqpaq Miqyaer jawrgar lar ngae, dawqdawq-aer jawr-eu maqloq-a. Nawr ngoer-eu tersar-anr aqyawf aqmyanluf naqbawr ciqkhmr taq-euq mae. Aryamq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef Sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyan keuvni naqpaw baw-eu lof-aer, aqmyan keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef Sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyan keuvni naqpaw baw-eu lof-aer, aqmyan keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyan keuvni naqpaw baw-eu lof-aer, aqmyan keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de.